Ndiunga ya DCP kaunti-ini ya Meru ntuku ya ruyu ni ithirite na indi ikiarirua ni tunyuene twa Ameru. Bwetera ni kwona bibiongo biria kiama ikithira ikinya ntuku ya ruyu ya Jumamosi na kinya ntuku ya Jumapili. Indi kuringana na Karo Muriuki ni ati bo kintu kiria bakwenda ni kwithira bakiarura mugongo jwa Kenya, na utiira Kenya ni kwithira icokaniria uchumi bwayo. Eta na mbere kwona na batu ukilukira 23578, maoni yaku iguru ria ndiunga ya DCP kaunti-ini ya Kamiti ya Senate ya ugima kuliunga cibitari ya Timau na Kibirichia kwona utungata uria buri. Akari bembe kugwata kiama ya DCP weni. Kamiti ya ugima mbunge ya Senate nithirite ikiliunga kaunti-ini ya Meru, na aria ithirite ikiliungira ngavana wa Meru Mutuma M'Ethingia, aria bariritie mantu ya kwerekania ugima kaunti-ini ya Meru. Kiri ndiunga ya kamiti ya ugima bwa mwiri kuuma bunge ya Senate ya kuraithiria buria cibitari. There is a congestion of patient there. And in fact, that congestion come from this side of Meru, because that is automatically from the Timau. We realize there is Timau. We realize there is a turn up of a model maternity. Tulipoenda hospitali ya A model maternity. Tulipoenda hospitali ya level 4 ya Nanyuki ya maternity, hospitali ya level 4 ya Nanyuki ya maternity, wamama wako wawili wawili, wale ambao wamejifungua. Tumekuja Timau Hospital, maanisha ni kwamba Timau Hospital haina wagonjwa, haina wamama wa kujifungua pale maternity. Maternity iko empty. Vitanda viko tu wazi, hazina watu. Na unashangaa kwa nini watu wanatoka Meru, wanaenda Nanyuki, ambayo ni Laikipia County, kupata huduma ya maternity, ilhali county yao iko na hospitali ya level 4 ambayo ni Timau Hospital, na zile services hazipo. Hapa pia unapata pia ni vile vile ni mmoja, na tunajiuliza maswali. Kwa hata pia ni vile vile ni mmoja, na tunajiuliza maswali. Kwa nini maternity za hizi hospitali mbili, Kibirichia na Timau, ziko na upungufu? Na inaleta maswali, tunajiuliza kwamba ni services zile wana offer ambazo sasa hazina zile standard, ambapo inabidi wamama wanaenda all the way mpaka Nanyuki kupata ile huduma, na ilhali hapa kuna madaktari na kuna maternity wing na haina watu. Hospitali ya Timau, changamoto ile tumepata ni kuwa haina theatre. Kwa hivyo wamama wanaojifungua, na kama kukiwa na complication yoyote, na hamna theatre. Kwa hivyo hamna mwanamke yoyote atakubali kwenda kwa hospitali kama hiyo. Ya pili, haina NBU ya watoto mahali newly born wanafaa kuwekwa. In case mtoto akifaa kuwekwa kwa incubator, hajafika time yake, hawana. Nkuruki kiri uthunji bubu bwa senators baba bariuga ibakurigara mono niki cibitari ciri na ndawa ikurukite kagita, yani expiry date, na ibatengete mamirioni ma mbeca kiri utungata bwa ugima bwa mwiri. Tuko na drugs ambazo zimeexpire, ziko tu hapo, na tuko na wafanyikazi hapo. Ukiwauliza watu wanakuambia wako permanent and pensionable. Imekuwa hii permanent pensionable, mtu anakuwa ako amefika nyumbani, hana pressure na hazingatii kuhudumia inavyostahili. Up and including ambulance yenyewe iko na dawa ambazo pia zimeexpire. Na sisi kama seneti tunapigania county zipate pesa. Jana tumepitisha 415 billion. Tunataka kuiona vile inafanya kazi. Kuuma gicigo mbunge kia Buuri, nkiripotera Weru TV, nyoka mbitaga ki Mutegi. Uria atiele mathaa ya makai atongeria na nkiama ya DCP ithire ikiliunga kaunti-ini ya Meru. Akari ba ntere ciembe nibethirite bakigwata atongeria boeni baibera baibo bandirite kaunti-ini ya Meru. Nibethirite bakiuga ya Meru na kinya utariria mantu uria bethirite. Na ya karibu ringi, na nkenda Gachagua i mwana o Mount Kenya, na itumwendete, na kwina antu ndi Gachagua i mwana o Iberu ero, abunge babangite kuthangala ni musemo. Wo mubunge uriite uri kwa thirikari miaka iu yo ithatu, wotwethereti barabara ii ya Thiru, kuuma kwina Mathiru, itikilike inya wijereti barabara ii ya Thiru, kuuma kwina Mathiru, itikilike inya wijite ututethia.